Bon dia minis. Kel video li oji N sa fazel pa nos tudu, omi ku mudjer ku tudu. Minis, oras ki nu sipara di un algen, ka nu sai nu ta ba konta algen na rua nos sigredu di vida seksual. Ka da, ka da, ningen ka di ningen. Ora ki un algen perguntau, Pamodi ki nhos dana? Responde-l sinplismenti, Ka da, ka da, má nada. Sô si kel algen faze-u un kuza gravi ki bu ka krê pa el faze otu algen, la bu ta konta. Má segredu di nhos vida seksual ka bu konta, ka ta kontadu. Un amiga fla-m ma el tinha un môs la, ma ka sa ta daba pa es sta djuntu más, ma es sipara. Ma kel dia go, ma da-l vontadi bebe un servejinha fresku, ma e bai bebe la kel bar ki e konxe mos, la undi e kustuma ta bai senpri. E fla e bai mi atxa mos la, sakedu ku amigus na bazofaria. Mi fika riba porta e ta obi. Ma amigus purgunta mos, Abo pamodi ki bu sipara di kel minina la? Sima el e bunita, bazofa, korpu bunitu, mos. Ma mos rispondi, Ami? Ami kel é lonji mi! Kreda Ave Maria Grasa! Minina ku uma sala largu la pa más N baja N ka ta atxa kau N gosta. Minis, E fla mi e bai, mi sakedu frenti mos. Kantu mos djobe-l dentu rostu, mi djobe mos. Mi labanta mos dedinhu pa riba, e fla, Bu sa ta papia txeu? Bu sta na konbersu txeu inda, inda bo ki ta papia? Ha? Bu ben ku bu supozitorinhu la pa ben pon Pa bu pensa ma mi é duenti. Kel bu supozitorinhu la. Ba djobe mudjer duenti bu poi. El fla mi fla sala largu. Sala largu bu movilha ki é poku. Un djutu N kori ku bo. Minis, nhos sa ta odja. Nhos sa ta odja bazofaria txeu kuze ki ta da. Se kalaba se boka o ki rispondeba kada kada prublema di kela ka ta daba. Minis, nha vizinha fla ma el, kes supozitorinhus la, lonji di el, pamodi mi é sufisienti ku ta faze ma ta sai. Na ken ki pode, divagar na mundu propi.